¿Listos para una aventura llena de color? ¡Suban a bordo! Este no es un tren cualquiera. Es el tren de juguete que nos llevará directo al final del arco iris. Imaginen las vías que serpentean a través de valles de esmeralda y sobre ríos de zafiro brillante. Cada vagón tiene un color especial en rojo, como las manzanas más dulces, amarillo como el sol de la mañana y azul como el cielo más despejado. Mientras avanzamos, vemos cómo los colores del mundo pintan el paisaje. Pasamos por bosques de árboles naranjas y campos de flores violetas. El tren acelera, chuchu, y con cada pitido nos acercamos más y más a nuestro mágico destino. ¿Qué creen que encontraremos al llegar al arco iris? La leyenda dice que hay un tesoro. Si te gustó este pequeño viaje, dale like y suscríbete para más aventuras fantásticas. Nos vemos en el próximo video.